Halai, Makeup by Katimut tikilluaritsi. Una qalipaatigittorujussuaq qanoq sanasimanerlugu takutilaannguassavara. Una P. Louise-minngaanniit inspirererfigalugu sananikuuara, maanna assi takutilaannguassavara. Assigeqqissaanngilaa kisianni ilisarnarpoq ilaa. Uanga aamma isima ilusaanut tulluarsaannarlugu una isikkoq sanavara. Instagrameqarussi P. Louise malinnaavigilereersimanngikkussiuk malinnaavigilerniarsiuk. Malinnaavigilerniarsiuk. Tassani sanasartagai kusanartorujorujussuugamik qalipaatigittartorujussuullutillu. Uanga ingammik tamakkua nuannarisuullugit taamaammat inspirererfigissallugu kajuminnarisorujussuuara. Tamulugassasi imeruersaatisilu, imeruersaatisi tigoriarlugit aallartiinnariarutta. Eye primeritut atugassara concealeriuvoq, taannalu Makeup Revolutioniminngaanneersuuvoq, Conceal and Define Concealer, qalipaataata normua C2. Qaavatigut aamma pudderinik qalleqqaalaassavara qalipaatigisunut saatsinnanga. Ullumikkut eyeshadow palette atugassara Coloured Raineminngaanneersuuvoq, Vivid Pigments and Shadows. Qalipaat Splashi aallaqqaasiutigalugu atoriarukku, Sigmaminngaanneersorlu E4 blenderut atoriarukku, isima aallartiffiata nalaaniit qallumma imaluunniit isima qeqqata tungaannaannuinnaq una qalipaat akulerussuutissavara. Arriitsuaraararsuarmillu qalipaat sakkortusarujoortarlugu akulerussuulluarlugulu. Qalipaat sungaartoq Lemon Dropimik taaguutilik atoriarutsigu, børsti taanna atuinnarlugu qalipaatip siulliup qulaatunginnguanut akulerussuussutitut atulaannguassavarput. Uani isikkumi qallukka ilanngullugit qalipaammik tarnussiffigilaassavakka qummullu akulerussuulluaannarlugu. Qalipaat aappalaarujuttoq atoriarutsigu taassuma atia Party Trip. Sigma E25 tigoriarlugu ukua qalipaatit taarsalaannguassavagut qummullu annikitsuaraarannguamik akulerussuullugu. Eqqaamassavalli ukua qalipaatit siulliit atukkagut marluk qummut qaangerlugit aappalaarujuttoq tarnutissannginnatsigu. Inissisimaffissaa aalajangereeriarmat børsti E4 tigoqqippara akulerussuutilaaqqillugillu. Qalipaat atugassarput taarnerpaagallartussaq atia Sauce atulaannguassavarput taavalu børsti E25 tigoqqillugu. Taamatut aasiit qummut qaannginngikkaluarlugit ukua qalipaatit atukkagut una qalipaat tarnussuutissavarput mianersuuteqqissaarlugu. Taamaaseriarlutalu E4 tigoqqeriarlugu annikitsunnguamik akulerussuutilaaqqillugit. Maannakkut half cut crease-ilioriarutta, tassa uisoreersaatta qeqqata tungaannaanut concealeri atorlugu cut crease-iliussaagut. Cut crease torersuussappat piffissaq atorluarneqassaaq taavalu titarneqqissaajutinniarneqaannarluni. Concealerillu inissisimaffissaa aalajangereeriarpat inissereeriarpalluunniit, taamatut aasiit pudderinik pressikkanik qaavatigut qalleqqaalaarneqassaaq qalipaatit tullinnguuttut atugassagut assigiiaartumik inissisimaneruniassammata. Maannakkut qalipaat tungujortoq tassa Neo Blue atoriarutsigu taavalu concealerip aallartiffiata nalaanut tarnussuutiinnarlugu. Uani isikkumi anguniarneqaannarpoq isip aallartiffianiit naajartornerata tungaanut qaammariartuaassammata qalipaatit atukkagut. Maannakkut qalipaat tungujortoq qaamanerulaartunnguaq Drip Dropimik taaguutilik atoriarutsigu. Maannakkut uisoreersaatta qeqqata tungaanuinnaq tarnussuutissavarput. Qalipaatit kingulliit marluk, qorsuk, sungaartorlu atussavagut, aterisai Level Up aammattaarlu Lemon Drop atussavagut. Taavalu uisoreersaatta naaffiata tungaanut ingerlanitsinni qaammartikkiartuaaginnarlugit. Maannakkut qalipaatit atornikuusagut siulliit tigoqqilaannguassavagut tassaasut Splash, Party Trip, Sauce aammattaarlu Lemon Drop. Taakkua uterfigeqqissavagut. Taavalu isitta naaffiata nalaanniit qallutta naaffiata tungaanut qummut taarnersuutiginnarlugit. Ilorlermiit taarnerpaajoriarluni silammut qaammariartuaassaaq. Tassa Splashi kingullerpaajullugu atorumaarparput akulerussuussutitullu atorlugu. Maannakkut naggammik concealerimik atorluta ilusilersuilaarallassaagut. Una qeqqarpiaaniitissavarput concealeri eyelineritullu inissiinnarlugu imaluunniit isikkoqartiinnarlugu. Concealerimik eyelineriliatta nuanniittoq isinut qalipaammik qaqortumik qalleqqaarneqassaaq, taamaaseriarlutalu aappalunnerpaaq Saucy, taavalu Splash, Lemon Dropilu atoqqissavagut aasiit, isitta naaffiata tungaaninngaanniit qummut qaammariartuaartinneqassalluni. Aammattaaq isinut qalipaammik qaqortumik qalliigama qalipaatit atukkakka tammalaannguarnikuummata mianersorlunga concealerip inissisimaffia ajoqusernaveersaarlugu qalipaatit ersarissaqqilannguarnikuuakka. Maannakkut qillalaartunut saassinnaanngorpugut, una Festival Faceminngaanneersoq Glitter Fix Gel atussavara, aammattaarlu ukua Chunky Glitter, tassa qillalaartut angissusaat assigiinngiiaartut atulaassavakka. Taavalu uisoreersaama qeqqarpiaaniit qallumma qeqqata nalaanut imaluunniit naaffiata tungaanut Fix Gel tarnuteqqaalaassavara, naggataatigullu glitterit qillalaartut tarnullugit. Ukua glitterit qillalaartut atukkavagut mianersuutassaapput, isitta iluanut pisoqartinnaveersaartussaavagut ukua glitterit ipittuusinnaammata ajoqusiisinnaallutillu. Aammattaarlu makeupit piialeriaraanni mianersuuteqqissaarlugit piigassaapput, nuui ipittuummata amerput ajoqusilaarsinnaammagu. Maannakkut highlightererpunga Oframinngaanneersoq Rodeo Drive highlighter atorpara, taamaaseriarlunga Annie Chutiminngaanneersut qimeriaasat Sultry Lashes atissavakka, Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Clear Brow Gel qallukka inississavakka. Taamaasillunga isikka naammassivakka. Maybellineminngaanneersoq City Bronzer atussavara, qalipaataata atia Light Warm. Børsterlu atussavara, taannatoqaq Joy H02, taalaartoruna ila qarsungasoq. Taalaartoq. Qujan. Aatsaat. Bronzeritut atugara Maybellineminngaanneersuuvoq City Bronzer, qalipaataata atia Light Warm. Nalinginnaasumik aasiit bronzeriliinnassaanga kiinara ilusilersulaajutigalugu. ColourPopiminngaanneersoq singorsaataatikka taakku marluk. Una nudiunerulaarpoq, naluara assiliiviup takusinnaassaneraa, imaluunniit takutissinnaassaneraa. Taava una pinkiunerulaarluni. Assigiippasipput kisianni una pinkiuneruvoq. Unalu kajortutaqarnerulaalaarluni. Taava una atoriarukku qalipaataata atia To The 10. Morphe Y1 atuinnassavara. Taavalu bronzerilerfinnut akulerussuutiutigalugu tamaanga tarnussuullugu. Kiinara setsipallaqqaalaariarlugu All Star ColourPopiminngaanneersoq atulaassavara. Una highlighteritut atoqqeriarukku taava Morphe Air qassit pinerpoq atussavara highlighterimut børste. Oh my god. Piniinnartoorpunga. Singorsaammut atornikuusara tigoqqilaassavara. Taavalu una highlighteri singorsaammut akulerussuutilaarlugu. Taava kiinaq naammassissaaq. Lippit assigiinngitsut pingasut atorpakka, annertulaaraluarpoq kisianni takutilaaginnassavakka, Maybellineminngaanneersoq, Morpheminngaanneersoq, taavalu Buxom Cosmeticsiminngaanneersoq. Atukkakka tamaviisa uunga allattorsimaffimmut allattorumaarpakka, takorusussagussigit eqqaanngitsuugaqarumaluunniit paasisinnaaniassavasi, takusinnaaniassavasi. Sigguuma killiffii qaangilaannguarnikuuakka, kisianni tassa makeupiinnaavoq, piiaqqittariaannaavoq, ajulaanngilaq, ilaasa nuannarineq ajoramikku eqiagalugulu isiginissaa taamaattut lippi overlineeqqasut, kisianni tassa ajunngilaq. Qanorsuaq makeuperusukkuit tassa allat oqaasissaqanngillat. Ei, ajorpalaartoq. Una isikkoq pisariulaannguaraluartoq, neriuppunga arlaatigut ilikkagaqarfigisimassagissi. Una video naammassinialissavara, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! I think there's a few things that aren't my personal. ColourPopiminngaanneersut singorsaata, asseq ilaakannissagaanni sooruna ujaasiutigalugu oqalunniartoq.